Moi, j'appellerai pas ça les promesses Tebboune, monsieur le président. سامحني, vous n'êtes plus le président, donc c'est monsieur Ahmed Bouakaz, militant كيما أنا. Très bien. Vous avez démissionné des deux structures et moi pareil. Merci beaucoup. Mais c'est l'habitude. C'est l'habitude. Donc, même كي نغلط نقول لك monsieur le président, j'ai le droit. D'une part. Bon. Donc, on revient. Aucune promesse ne peut être tenue. تعرفوا علاش؟ Parce que c'est des promesses mensongères. يعني وعود كاذبة، وعود كاذبة لم تكن مبنية يوما على حقيقة اقتصادية أو مالية أو علمية. هذه من الجهة الأولى. من الجهة الثانية هو فقدان الكفاءات للهياكل التسييرية والإطارات المسيرة حاليا في الجزائر للقيام بأي مشروع أو بأي تطوير والله بالتحديات العالمية اللي راها تواجهها الجزائر وتواجهها الاقتصاد العالمي. Donc قال له ضرب سداسو في خماسو تعرف رجليه من راسو. باينة العقلية، باينة، ماشي هاد الناس اللي غدوه يقدروا يحسنوا الاوضاع في الجزائر. ضيف الى هذا، خاصة كي نعرفوا باللي هاد الناس يخدموا تحت يد الاستعمار اللي من المصلحة نتاعو انه يزيد يكرازي الشعب الجزائري، يعني انه يعفس الشعب الجزائري هذا ويرخص ويدلو. في الحالة هذه يسمى الموضوع باين، يسمى الموضوع باين et il est très clair. Donc aucune promesse. سمعنا رئيس الحكومة راهو يقول l'État va investir، l'État va investir. وين il va investir؟ Je crois في خنشله، projet de 133 milliards de dinars. واش دير لك 133 milliards de dinars؟ تسوق بها ولا دير بها الكحل لعينيك؟ هادو بكل c'est des mensonges. Vous ne verrez rien sur le terrain. في الميدان ما تشوفوا والو. تشوفوا كيما حكاية هذيك تاع وزير ينوغوري بتيه، خشتوها، الوالي والجدارميه جاو على بتيه فيها robinet. La même chose، كارنافال في دشره. الشعب اللي ما فهمش، شوفوا الفيلم كارنافال في دشره تفهموا كلش، تفهموا كلش. كارنافال في دشره هذاك وحده c'est une thèse doctorale en politique تاع الجزائر. هذاك هو بعد c'est la même chose، à quelques encorbures près c'est la même chose، ولا encablures près la même chose، c'est la même chose. Donc là voilà، donc grosso modo c'est ça. C'est pas la première promesse qui est ça. Ils en ont fait dernièrement au mois d'août, si les gens se rappellent, doivent se rappeler, au mois d'août, صيف 2021, ils ont réuni toute l'opposition, tous les partis d'opposition, sous l'égide du président de la République, et on va faire, et on va faire. Il était sujet de presque faire de l'intelligence artificielle, Mohamed. هما Internet ما عندهمش. Donc ils ont parlé beaucoup, ils aiment beaucoup faire les foires de cinéma. Et quand ils disent que sous l'égide de la présidence, comme si c'était quelque chose qui allait se réaliser parce qu'il est sous l'égide de la présidence, pas du tout. C'est pour que les gens viennent, qui sous l'égide de la présidence, les gens ont espoir, en allant à ces réunions ou à ces congrès, d'apercevoir le président, de le saluer, je n'en sais rien. C'est comme ça que ça se passe. Et malheureusement, il n'y a rien de concret, il n'y a rien de concret, rien du tout. Il y a rien qui se passe. Mais depuis des années, ils le font, depuis toutes les ères de tout le monde. أنا شفت عليها في وقت زروال déjà بدات les réunions هادو. Enfin, هادوك كانوا يديروا quand même شوية. Mais هنا tout est fermé, ça fait 2 ans, yes. Tu sais, nous parlons avec des gens donc, quand même qui sont dans le business, etc., et qui tirent la langue jusque par terre, parce qu'il y a depuis 2 ans, et qu'on ne peut pas te citer une opération. Il n'y a pas. Il n'y a pas. Tout est bloqué, tout est bloqué. شوف، il y a des gens qui ont livré de la marchandise, etc. Vous avez raison, mais on n'a pas d'argent. Et celui qui bouge, il te faut pour toute décision, quelle qu'elle soit, il te faut 46 signatures. كل واحد يبلوكي. يقول لك في راسو، يقول لك على السنين. قالوا كان السنين يدوني الحبس. ولا يشريوها لي ولا je sais pas. Donc il n'y a personne qui signe, il n'y a personne qui avance et tous les projets sont sous le coude, il n'y a rien qui bouge. Ça, je peux le dire formellement parce qu'on parle avec pas mal de gens qui nous disent la même chose. Tout se recoupe, hein. Que tu parles avec des gens de Tlemcen, de Constantine, d'Annaba, de partout. Il y a un blocage, je pèse mes mots, il y a un blocage total de l'économie algérienne. Et c'est quelque chose qui est voulu. À la limite, c'est un coup d'État déguisé contre Tebboune, si on le prend comme ça. ما يقدرش يتحرك. Il peut bouger nulle part. Enfin, ça, c'est ce qu'on reçoit comme information. Il n'a pas été placé là pour bouger, monsieur le Président. Exactement. Et depuis quand ils s'inquiéteraient, eux ou lui, de vouloir faire vivre le peuple ou de vouloir créer de l'emploi ou bien de vouloir faire des grands projets? De toute façon, justement, on revient à l'hadi, c'est que le non-événement, quand il ne se passe rien, il se passe beaucoup de choses. Ça veut dire quoi? كي الدولة ما دير والو يصراو حوايج بزاف extra دولة. Donc c'est le crime organisé qui se développe, c'est l'informel qui se développe, c'est les circuits détournés qui se développent. Et tout ça au détriment du peuple. يعني الشيء اللي يصرى بكل معوجج ومعوج واللي يسلكها يسلكها الشعب يسلكوها les jeunes يسلكوها les moins jeunes يسلكوها العمال يسلكوها les étudiants تسلكها الطبقه الضعيفه والطبقه المتوسطه تاع البلاد parce que علاش? Quand il n'y a pas d'investissement, il n'y a pas d'économie. Quand il n'y a pas de crédit, il n'y a pas d'économie. Et quand il n'y a pas de gouvernance, il n'y a pas d'économie. C'est pourquoi, non, le soft power n'a pas de relation ni avec le GUN ni avec le CRN. On a démissionné du GUN et du CRN et j'en parle ni du GUN ni du CRN. Que le GUN réussisse, que le CRN continue, ce n'est pas mon problème, ça ne me concerne plus.